Horas ma dihamu akadongan di Manogoton di hari Sabtu hari 8 Agustus 2026 di dok opui Epurus Dr. Justin Siobing tuhita songon bohal partodio dihita di bagasa sadirion di dok songon sai marparange di jolok kumaho jala daulat roham ai nasa parulan ni jolma buanon ni dibata sogut paruhuman ro disaluhut nabuni nang nadenggan nang najat didok disada Musa 10 itu esada dohot Pardamita 12 ayat 14 meluluhut akka parulan hape papataron ni dibata sogut dijul ni habangsa paruhuman papataron nama dohot nasa parulokku nang nahula nuaeng ninna rohani na porsei toktong beha leak manahat do disi parulakku marhararoan sian haporseaon nasitong do parulakku beha datung marlaok rohakku di bagasan beha sere dohot perak do nahupa uli isaluhutna diojahani manang tung marsaur lamlam dohot durame do tuksura songoni toktong dipikiri rohani ba godang ma oromon ni roha jala lam marsihohot rohani ba ringgas hita huhut mangulahon akan adenggan nang di sihabunyian soba boto-botoan ni halak nak somarupa iba sia jolma papataron ni debatado saluhut nadenggan nang nabuni nuae jala marupa godang bahenon ni debata iba nasadiri tahe gabi upan iba maca balga ro disaliling-liling. Amin.